Mba'biauz mba'biauz loh, mbuo daaih mba'biauz nzei, mba'biauz zopv caux mbiauz mbiaangc oc, mangc gaax. Naaiv haaix nor zoux duqv mingh benx naaiv. Ziex tov tov nanv jienv nor, ziex gox diuh jien. Yaac duqv dorh, duqv dorh microphone dorh jauv oc, naaiv hungh zoux aqv. Gaeqv mingh aqv. Maiv siev daaih. Duqv microphone dorh jauv. Daaih ih ndorm coffee yiem naaiv. Njuov yaac dapv jienv liuz mbuoqc. Nungx hnaengx hnaengx nyei. Oix nyanc lorz dangh gamh nziex kouv. Maiv siev, maiv siev. Hitv dangh naaiv 8 โมง mbuo mv baac buangh aqv. Ninh ga'naaiv lorz joih joih. Kouv hoz. Maiv siev. Hnangv haaix yangh jauv hnangv maiv nyorm, maiv doic janx. Mbuo faaux buangv haic hitv. Taux dorngx aqv. Jiex zoih longx nzuonx. Wuov ndiev maiv dorngx yiem aqv. Oix zuqc yiem naaiv. Jiex mv jiex naaiv daaih zoih. Ih nyaanh mbuoqc aqv. Nyaanh mbuoqc guangc jienv naaiv. Gorngv yie dorh i norm ga'naaiv daaih jorngc jienv ziux mangc gaax nor. Aa, geh se gorngv Huaang Zaang Mienh. Youz dingc gorngv mbuo yietv huaang nyei daaih nor, wuov nyungc kuangx, wuov nyungc kuangx loh, mv zeiz oc. Aa, gengh haiz nzong dingc aqv naaiv. Bun mienh naaiv oix zuqc njiec naaiv daaih. Yiem deix ndau. Yiem norm dorh daaih maac jienv wuov, maac jienv wuov oc. Mangc hiuv hiuv, bun hnoi zingh jienv m'zing. Duqv buatc fai mv buatc yaac mv bei loh. Peix nyei coffee daaih. Maiv zeiz hoc hoqv maah. Buoz nanv liuz nangc nzung liuz daaih. Naaiv fatv nyei hnangv oc. Wuom daaih duqv horpc nor, gengh yaac mv zuqc mingh go. Mv zuqc qiemx CEO aqv. Youz deix deix miev. O, wuom faaux hlang, o, wuom faaux duqv yaauc gau, hlopv dingh aqv. Deix dorngx yie se maiv dorngx buangh diux niaa naaiv. Aengx zuqc kuv daaih, zorqv jienv, aengx zorqv kuv zorqv jienv liuz, hopv coffee aqv. Siepv deix loh mbiauz, nyanc daaih nyanc loh. Mv daaih hitv deix maiv dauh dorh gaeng daaih bun mbuo nyanc loh. Ok, benx yiem oix norm dorngx aqv. Nangc nzung yaac an mv bung yaac maiv benx, an mv bung yaac hnangv nor mingh. Maiv haih jangx longc norm ga'naaiv gorngv waac orqc. Buatc jouh mbuo haih longc dingc aqv, jouh aac. Buatc meih haih ga'sie yiem biauv yiem haaix ndau yaac buatc meih an jienv nyei oc. Yie naaic yie mv haih, mv longc guenx, kungx la'kuqv hnangv. Guaix zoux ga'ndau dorngx mbiauz yiem haaix ni mbiauz aac. Maaih deix naaic ninh zorqv hoqc wuom faaux wuov ninh nyanc aqv. Ninh lumv nyanc aqv. Liuz zoux zoux wuom aengx njiec wuov, ninh aengx nyanc aqv. Hnangv naaic nor. Mingh zoux ndau jiuc ndie fatv deix hnangv naaiv zeiz. Dongh Siaaux naaiv. Huaang daaih zorqv njuov dauh jienv liuz mbuoqc, yaac maiv zuqc nyanc. Naaiv diux ninh mv maaih wuov, janx zoux daaih maaih deix ga'naaiv fou wuov orqc. Ih ndorm wuom faaux taux biei lengh mingh oc. Wuov naaiv ga'naaiv zorqv njiec mingh zungv haiz kuangx jienv naaiv. Naaiv mbuo muoz-doic naaiv norm dorngx naaiv hnangv nor naaiv maah naaiv. O, maiv siang, maiv siang, maiv siang naaiv. Gengh zuqc mbatc jouh ndiev hnangv. Maiv siang, maiv siang. Zoux njiec mingh siou daaih haiz nitv jienv nitv jienv nyei aqv ga'naaiv. Zorqv gaeng zoux waaic nzengc. Maiv siang lorqc naaiv. Jiex maengx bung jiex ndiev mingh zoi dien mangc gaax. Mbiauz mv nyanc aqv. Dangh maaih daaih daav gaax za'eix. Naaiv ninh daaih nyanc lauh haic naaiv. Naaiv nyanc lauh haic aqv. Ok, ok, naaiv zuqc zorqv tongv daaih, zorqv tongv daaih liuz daaih. Norqc dorn, norqc dorn. Ninh ndortv ndau ndoqv mingh mbiauz nyanc loh naaic. Mbiauz buatc nor mbiauz zorqv ninh daaih nyanc loh. Hnangv nor, jouh ndiev naaic maaih domh mbiauz. Deix norqc mbu'hinh naah, mbu'hinh nyei dorn ndortv ndoqv aqv. Mangc zungv hiuv buatc dongz dongz deix. Yie zorqv ziux bun mbuo mangc oc. Korv-lienh nyei norqc dorn aah, ninh maa ninh die yiem haaix nzengc mv bei. Wuom ba'laqc faaux hlang zungv mingh yaac maiv benx mbatc, mv benx yiem, maiv dorngx yiem. Kouv daic aqv. Mv benx yiem, wuom ba'laqc faaux hlang zungv mingh, wuov mbiauz nyanc diuc, guoqv diuc yaac. Maaih hnyangx nor, se wuom faaux ndongc naaiv naaic daaih zoi dangh dangh daaih duqv njiec mba'zangv mba'zangv jangv oc. Zoi dangh hnangv zungv duqv 20 lengh dauh nyei. Ih hnyangx aeqv, buangh zuqc wuom, buangh zuqc wuom yaac mv duqv mbiauz, mv hiuv mbiauz biaux nzengc yaac mv bei. Mbiauz yiem haaix yaac mv bei, mv hiuv aqv. Domh ndiangx ndiev kuv nziou laangh, domh jouh ndiev kuih bingx laangh. Gorngv-hoc gorn gengh nzie duqv laangh. Zoux hnyouv zuqc zoux hnyouv ndaauv nyei, hnyouv nangv naaic mv duqv nyanc ov. Mbuo gorngv waac, mbuo Janx-Lauv waac gorngv, oix zuqc koi koi. Haaix nyungc yaac zuqc zoux hnyouv ndaauv nyei, hnyouv nangv naaic zoux mv duqv nyanc. Jai mbuo gaav mbuo ndaaiv taeng hi niu nor, naaiv mbiauz haaix nzengc laeh. Yiem nyei, yiem nyei. Mbiauh dorn mbiauh zueiz. Naaiv nyanc hlo yaac mv faix. Gengh youz daic yie, mbiauh hungx, nyanc duqv hungx, mv duqv gorngv njiec mv duqv. Mv nyanc gorngv njiec mv nyanc, nyanc njiec ndo dingc aqv. Bueix ganh aengx maaih gapv gaeng aqv, gorngv mv maaiz nor. Mv gorngv nongc naaiv. Alo lo. Alo lo. Aengx jiouc ndiev. A'gox, a'gox. Se zoux nyungc yaac mv mbienc yietc deix. Mv siang muoz-doic aac. Naaiv gaeng yaac nzengc aqv. Naaiv maaih hmz hmz ziepc diuh. Naaiv maaih hmz ziepc diuh gaeng saah naaiv. Norm dorngx naaiv duqv nyanc maac deix naaiv yaac. Jaax yie fapv haic aac. Youz maiv nyanc nzunc aqv, tor tor jienv daaih kuangx yaac youz daic youz zuangx. Nzunc aqv gengh mv haih nduqc loh, aqc loh. Diux dangx aqv. Aa, gengh se maiv mbienc yietc deix nyei ziangh.